Halo, ketemu lagi bersama saya Baba Elektronik. Dan di video kali ini kita mau nyerpis mesin cuci satu tabung. Begitu dicolokin dia langsung muter, nggak ngeklik start dulu. Nah, kita harus perlu ngecek bagian ininya nih. Ini namanya teriak 1 dan teriak 2. Antara teriak 1 dan teriak 2 ini kita perlu cek salah satu kabel di antara warna merah dan biru itu harus kita potong. Begitu kita potong, kita masukkan listrik atau kita colokin listrik. Kalau misalnya sudah tidak muter lagi, berarti di antara teriak itu ada yang rusak. Seperti ini. Dan mesin cucinya udah kita colokin, tidak muter lagi, artinya teriak 1 harus ganti.